Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ulama'a surujud dunya wa masabihal akhirah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alimul ghaibi wasy syahadah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibusy syafa'ah. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad rahmatil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para guru-guru kita semuanya, terlebih khusus sahibul majlis, ayahanda kita bersama yang hari ini beliau berulang tahun, menurut penanggalan Hijriah genap ulang tahun yang ke-60. Mudah-mudahan beliau selalu Allah sehatkan, Allah tambah-tambah kesehatan, keafiatan kepada beliau, serta Allah selalu memudahkan urusan beliau, dan Allah kabulkan apa-apa yang dihajatkan dan dicita-citakan beliau. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia guru kita, Ayahanda Kiai Haji Ahmad Ridwan, sahibul majlis Raudatul Akhyar, dan semua guru-guru yang berhadir, ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran pian-pian barataan tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan bubuhan pian. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita barataan mendapatkan curahan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah, malam hari ini bisa kita bakumpulan di dalam ini majlis untuk bersama-sama mengambil keberkahan berkumpul dengan orang-orang mulia, berkumpul dengan para habaib, berkumpul dengan guru-guru kita. Karena Rasulullah sudah mengingatkan bahwa kelasnya para ulama, akrimul ulama'a fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Muliakanlah, kata Rasul, para ulama, karena mereka adalah penerang di dunia dan akan menjadi penerang di akhirat pula. Kita bakumpulan dengan para habaib, dengan para ulama, maka ini satu keuntungan, satu nikmat yang Allah titipkan kepada kita. Nikmat yang sangat-sangat patut untuk disyukuri. Salawat dan salam kita haturkan selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Hadirin sekalian yang berbahagia, sangat kada pantas ulun bepandir di sini. Karena di sini merupakan salah satu permata Al-Banjari yang Allah hadiahkan untuk Kalimantan Timur. Beliau sahibul majlis min dzurriyyati Kalampayan, min dzurriyyati Al-Banjari. Beliau keturunan salah satu anak cucunya Datuk Kalampayan. Yang kita barataan mengetahuani bahwa Datu Kalampayan adalah orang yang sangat-sangat sukses dalam berdakwah dan dalam menyediakan bibit-bibit unggul untuk melanjutkan dakwah. Inilah kehebatan Datu Kalampayan. Datu Kalampayan lawas menuntut ilmu, 35 tahun di Mekah. 30 tahun di Mekah, 5 tahun di Madinah. Totalnya 35. Di antara guru beliau Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, yang masyhur Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Terkenal dalam sejarah antara datu dengan Syekh Samman, tatuha datu pada Syekh Samman. Syekh Samman lahir 1132, Datu Kalampayan lahir 1122. 10 tahun tatuha datu pada paguruan. Tapi inilah ilmu. Ilmu itu kada mutlak melihat umurnya. Yang penting nang dipandang ilmunya. La tandur man qala, walakin undur ma qala. Jangan ikam maitihi urang nang bapandir, tapi itihilah apa nang keluar dari pamandirannya. Ambil, mana nang baik, ambil. Biar gurunya anom, amun ilmunya pas saja, ambil. Nah, itulah contoh dari Datu Kalampayan. Paguruan sidin Syekh Samman taanum pada sidin, tapi beliau kada gengsi menuntut ilmu lawan urang anum. Itu contoh teladan dari Datu. Selesai 35 tahun, bulik Datu ka banua. Nah, di sinilah Datu menyebarkan dakwah Islam, dan yang paling penting kita lihat karomatnya Datu Kalampayan, meninggalkan anak-anak dan cucu-cucu yang alim lagi zahid. Alim plus zuhud. Inilah anak cucunya Datu Kalampayan. Mereka-mereka menjadi seperti ini karena mendapatkan keberkahan dari datunya. Yurzaqul aulad bi taatil ajdad. Diberikan anugerah kepada anak cucunya karena keberkahan datunya bahari orang nang paasian lawan Allah. Nah, kaitulah kita. Mun kita handak anak cucu kita baik, kita handak anak cucu kita jadi orang yang sukses, kita badahulu paasian wan Allah Ta'ala. Kalau kita rancak membangkang lawan Tuhan, kita rancak kada paasian lawan Allah, ya asa-asa kada mungkin nah anak cucu saurang pacang baik. Asa kada mungkin. Nah, jadi amunnya handak kita melihat anak cucu kita jadi orang baik, maka kita terlebih dahulu menjadi orang baik. Ibda binafsik. Mulailah dengan diri kita, diri engkau sendiri untuk menjadi baik. Insya Allah anak cucu kita jadi orang baik. Inilah Datu Kalampayan. Nah, sehingga Datu tatkala beliau hidup memiliki istri 11 orang. Bininya Datu totalnya 11 orang. Ada Tuan Bajut, Biduri, Lipur, Markidah, Tuadai, apa namanya, Ratu Aminah, Tuan Palung, Gandar Manik, siapa-siapa lagi tuh yang duanya kada ingat lagi, sambilan ja ulun hafal. Masalahnya bini sidin pang, lain bini ulun. Jakanya bini ulun hafal ai. Ya, kaya itu tuh. Datu bisi 11 orang. Dari 11 orang bininya Datu, Datu menghasilkan anak 30 orang. Dari 30 orang anak, ketika Datu masih hidup, Datu bisi cucu sampai bisi buyut, totalnya 114 orang. Itu datunya masih hidup. 114 orang bisi cucu sampai buyut. 114. Nah, buyut nang manamui kepada Datu, di antaranya ada lima Pandawa yang Allah letakkan di Kalimantan. Syekh Al-Hajj Abu Talhah bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Muhammad Arsyad Al-Banjari yang ada di Timbau, Tenggarong. Ini bisi ading Tuan Haji Abu Hamid Ujung Pandaran. Siapa nomor 2, Haji Abu Hamid apa Haji Ahmad Balimau? Nomor 2. Ya kurang, pokoknya adingnya lah, nang taka bawah pada sidin nih. Haji Abu Hamid Ujung Pandaran yang ada di Kota Sampit, di Sampit sana, Ujung Pandaran Sampit. Haji Ahmad ada di Balimau. Haji Muhammad Arsyad Lamak ada di Pagatan, Tanah Bumbu. Haji Sa'duddin atau Muhammad Thayyib Datu Taniran yang ada di Kandangan. Lima Pandawa ini buyut-buyut datu, sempat batamuan dengan datu dan belajar langsung dengan Datu Kalampayan. Terlebih khusus yang ada hubungan dengan majelis ini, dengan yang ada hubungan dengan sahibul majelis, buyutnya Datu Syekh Muhammad Arsyad Lamak Pagatan. Datu Muhammad Arsyad Lamak Pagatan bisi anak namanya Safura. Safura kawin dengan Datu Muhammad Afif, melahirkan anak Tuan Guru Syekh Haji Abdurrahman Siddiq Datu Sapat Tambilahan. Inilah datunya daripada sahibul majlis. Kita bersyukur bisa bakumpulan lawan sidin karena silsilahnya beliau nyambung kepada Datu Sapat Tambilahan. Terus ke atasnya nyambung kepada Datu Kalampayan. Mudah-mudahan keberkahan ini kada diharamkan lawan kita. Selalu Allah curahkan kepada kita keberkahan beliau-beliau. Amin ya rabbal alamin. Tinggal kita mamaraki sidin. Ini orang-orang hebat, mutiara-mutiara Al-Banjari yang Allah letakkan di Kalimantan. Syukur, syukur banar pian. Terlebih khusus kepada Datu Sapat Tambilahan, itu orang yang luar biasa. Orang yang berdakwah dari nol. Dari nol membuka lahan di daerah di Kampung Hidayat di Indragiri Hilir. Nol membuka lahan semak belukar. Nang bahari lahan itu padang tagah berataan. Ada deh istilah nang rumah urang itu sidin pamulaan badiam marakai ngintu. Habis nah anu apa ngarannya? Apa ngarannya tuh hutan-hutan itu nah. Habis dibarasihi sidin. Dibarasihi sidin hutan bahutan dibarasihi sidin bahuma, sidin bakabun niur jar di sana. Sampai ada nang mamadahakan kabun niurnya Datu Sapat itu jumlahnya beribu-ribu. Beribu-ribu bisi kabun niur. Makanya Datu Sapat itu diangkat jadi mufti di kerajaan Indragiri Hilir, beliau tidak mau menerima gaji. Datu Sapat kada nerima gaji dari kerajaan. Kenapa? Penghasilan niur sidin ja sudah berkecukupan. Bahkan lebih dari cukup. Itulah beliau luar biasa. Sampai beliau membuka majelis, itu luar biasa. Membuka majelis sidin. Membuka majelis di sana, orang-orang nang kampung situ tuh jauh-jauh asalnya lawan sidin. Tapi inilah namanya permata. Inilah namanya cahaya. Bila cahaya tuh ada, bari-bari tarabangan manuntii. Rama-rama tarabangan manuntii. Inya cahayanya ada, set tarabangan. Lampu ada disasahinya. Inya manyasah rama-rama nang ari handak tangujuh rajian dah. Nang handak ngarti lah handak tangujuh. Tangujuh tuh handak hujan. Ada lah ko nang tarabang bahalar anu bila anu guguran halarnya. Tu bahasa sini napa ta? Laron. Nah, rama-rama udah kami ngintu. Rama-rama. Hah? Laron, laron, kalo laron. Wadah kami rama-rama orang nyambat. Nang itu bila lihat cahaya, set, dituntiinya. Kaitulah Datu Sapat. Orang-orang kadada di sekitaran situ. Beliau badiam di situ, baparak orang, baparak orang, baparak orang. Bahkan ulun pernah membaca dalam manaqib beliau, lahan nang dibuka sidin tu bahantu. Bahantu, padang tagah pang. Bahantu. Urang dada nang waninya baparak ka situ bahari, Datu Sapat wani membuka pian. Langsung dibuka sidin lahan. Hantu bajauh badahulu. Nang ini hantu nang pintar ngarannya. Paham lawan urang alim. Itu kada handak bahual nyaman urang alim. Mun hantu nang huhungangan tu ya hakun badiam ta. Hakun tapahual lawan urang alim, hanyar baugah. Nah, itu anu jinnya ungulan ngintu. Amun jin pintar paham sorangan. Oh, ini urang alim, urang sakti ngini, aku dah handak bahual, baik aku bajauh badahulu. Nah, itu pintar. Nah, zaman Datu Sapat itu jinnya bajauh badahulu. Jurang waninya pang pian mahancur lahan ngintu, kaluku pina dihantam hantu. Kada papa jar sidin. Dirakai sidin kada papa ai. Hantunya bajauh badahulu. Nah, kaitu pian. Jadi orang-orang soleh, orang-orang yang mendapatkan sirrun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentunya sekelas jin, sekelas syaitan pasti kada wani macam-macam lawan bubuhan sidin. Nah, itu tuh nya rami-rami, akhirnya kampungnya bahantu bahari di situ. Kita ni tadangar kisah hantu napa pang? Oh, bapikir napa jauh kah? Aku ja mun kikiraan bahantu baik aku nang bajauh, maram inya badiaman situ. Nah, kalah ngarannya lawan hantu. Jangan sampai kalah lawan hantu. Kaya apa kah caranya? Nah, lalu urang rajin tu bisa nyuruh tabib tu minta alihakan. Maka tabib ni pintar banar jua bila hudah maalih hantu. No, aja naik ka rumah urang baiiti. Anu tabib lah, jar, lihatiakan pang rumah ulun ni, jar. Gampang ai malihati tu, aku gin bisa malihati wara. Malihati wara. No, aja naik balilihat pina musti mata cagat. Ah, aja, napa tabib, jar, pina marijut-rijut, ada nang kada beres, jar. Kada beres, jar, awak saurang marijut kaya ini. Nah, malilihat, no, masuk ka kamar, masuk ka padu. Kaya apa kesimpulannya tabib? Batiga ja sidin hantunya di rumah. Uma alih, jar, anu, bedai ja asa kada nyaman kami didiaman di rumah, jar. Batiga ja sidin hantunya. Alihakan tabib ai, jar. Hadang, jar, aku mandiri hulu, jar. Kicim sidin. Kada kawa ja dialih-alih langsung, jar. Urang minta syarat pang, jar. Jadi napa tabib, jar, syaratnya? Lakatan hirang, jar. Anu, hayam hirang, imbah itu banyu satrup, jar. Napa-napa kah, apakah handak nih? Kada tabib ai, jar, kami ja tuan rumah, kami kadada baisi nang kaya itu tu. Nah, mun kadada baisi, kaya apa kami basarah mantah haja? Ayo ai, jar tabib, mun basarah mantah ku maitungkan satangah juta, anu, jar. Nah, dapatnya dah, satangah juta dah. Gasan nyalamat ngitu dapatnya dah. Nah, anu, maalih hantunya pang barapa? Ni barat ja, jar tabib ngini. Hantunya ni tanakal sadikit ngini. Jadi talapah dialih kaya itu nah. Jadi ulun mamintai 500 saikung. Nah, jadi batiga hantunya tangah 2 juta. Habis ai 2 juta urang sakali maalih hantu. Han, badah tabib daripada kisahnya barat mahambin no aja. Mahambin kababaratan. Batiga ja nang kusahan kada gagampangan, jar. 2 juta jingkar dapatnya duit tuan rumah. Nah, kada lawas imbah dialih, tatap ai jar rumah asa kada nyaman, jar. Asa kada nyaman, jar. Sakalinya napa yo? Nang ampun rumah kada basumbahiyangan. Nah, yang ngintu hantunya batungguan. Saurang jadi hantu batiga baranak. Apa? Dua laki bini, anak saikung, kadada nang suahnya sumbahyang di rumah. Cucuk ai ja batiga ja tabib hantunya. Saurang banyak jadi hantu hudah sapadahan tabib. Ya Allah, kita ni sudah urusan lawan jin ngalih banar lah. Bahkan kadang-kadang ya itu tuh nang kasurupan-kasurupan tuh lah mucil banget. Mucil, anu jinnya ni mucil. Kadang-kadang kita baca ayat kursi, inya baca Yasin. Suah kada pian tatamu urang kasurupan kaya itu? Kita pernah namui, kita bacaakan Yasin, inya baca surah nang lain, hafal Quran. Bahkan disambatinya, hinggan Yasin ja kah ja ikam hafal? Han, ada jin nang kaya itu. Jadi ini nang paling ngalih ditambai pian. Paling ngalih ditambai. Jadi jar Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih, beliau mengatakan, kalaunya kita tadapat jin-jin yang nakal seperti itu, bacakan haja kalam percakapan raja jin dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi waktu Sayyidina Ali batamuan dengan raja jin, Sayyidina Ali mengatakan, kalaunya bubuhan ikam maaaur kami, adakah patikamannya nang paling harat? Jadi jar raja jin seluruh dunia, pokoknya pian bacaakan haja kata-kata ulun ni lawan anak buah ulun, pasti inya bajauh. Dibacakan oleh raja jin. Nah, bacaannya kaya ini, Bismillahirrahmanirrahim. Kara-karandi, soro-sorondi. Jangan bingung dangar lah. Bahasa jin ngini. Kara-karandi, soro-sorondi, sobaro-sobartunna, aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma, an tahbisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'dhina, bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam, wa bihaqqi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mungkin situ aja. Insya Allah kada hafal. Mungkin situ aja pian bacaannya. Nah, itu bila ada, bila pina mucil-mucil, kaluarakan patikamannya itu. Nang sebelum itu tuh barang ai napanya kah dulu dikaluarakan. Karena bila sudah kada kawa lagi, hanyar itu paampihannya, itu patikamannya jar. Jadi nang mana-mana haja inya takutan dangar kata-kata ngintu. Nah, itu tuh. Jadi orang-orang bahari itu mungkin makai itu kah atau makai nang lain-lain, banyak haja jenis-jenisnya. Ada jua pian orang marukiah tu nang kada mau ampih-ampih dirukiah, ada jua. Setannya balima dalam awak, jinnya balima. Dirukiah sudah, kada mau ampih-ampih. Jadi jar tukang rukiah, "Eh jin, kam kemana larian?" "Kami lari dah guru ai," jar, "ampun maaf dah, liwar dah pian tu, artinya panasnya maanui kami. Kami larian ja pada awak ini." "Kada," jar, "tatap ai anu, ulun handak batakun dulu, ni kanapa ni maka kada ampih-ampih lagi, buhan ikam larian, napa lagi maka kada ampih urangnya ni?" "Ada lagi guru ai," jar, "saikung tatinggal," jar. "Oh, kanapa maka saikung tu batinggal?" "Inya tuli lawan picak," jar. Jadi kada dangar rupanya dirukiah. Ada-ada aja kisah. Cucuk kayaknya dirukiah, kada nang kada mau bangsul-bangsul pada awak urang. Urangnya tuli, mana tuli, mana picak. Kami jurang handak maambili urangnya garing. Urangnya kada kawa kada diangkat. Barat kami maangkat jurang. Maram inya batinggal situ. Cucuk kaya jurang kada mau ampih-ampih ngini. Ada-ada aja kisah orang Halabiu tu amun kisah. Allah karim. Nah, ini Datu Sapat Tambilahan bahari lah membuka lahan nang penuh dengan jin, tapi kawa sidin di situ. Buka majelis maajar sidin di situ, maajarkan ilmu dengan penuh keikhlasan pian. Kadada Datu Sapat maharap di urang, bahkan sidin nang kaluar dana sorangan. Ini nang bujur-bujur da'i ilallah. Luar biasa. Nah, kalau kita-kita wahini sudah maklum lah. Sudah maklum artinya, sebagai penyambung lidah Nabi Muhammad, misal-misal kita diberi urang macam-macam, sambut aja, tarima aja, kada jadi masalah. Yang penting kita memakai rumus dari Imam Haddad, la natlub wa la narud. Tidak boleh meminta dan tidak boleh menolak. Itu rumus dalam dakwah. Maminta kada boleh. Nah, contoh maminta tu masang tarif. Itu maminta tu ngarannya. "Guru, kawakah acara kami mengundang pian?" Mun hakun nyadiakan 15 juta, ayo ai. Nah, itu kan masang tarif. Nah, masang tarif tu ngarannya natlub, berarti maminta. Nah, sedangkan Imam Haddad melarang, la natlub, kada boleh minta dalam berdakwah. Tapi rumus kedua, wala narud, kada boleh jua menolak. Mun urang barii, sambut. Apa hawatnya mau nyambut? Jangan pina nang anu, "Ah, kada gin, kada usah gin." Ah, kada usah, kada usah, buat ranai. Susahnya, urang barii lah. Urang barii napanya? Urang barii lain saurang minta, urang mambarii lain saurang maminta. Itu halal bagi kita. Nah, kayak itu. Jadi pakailah rumus itu supaya ikhlas. Almarhum Guru Bakri malajari bahari, ikam jar sidin mun handak ikhlas berdakwah tu, mun ikam dibari urang hadiah, dibari urang amplop, amplopnya jangan dibuka. Jadi misalnya sabulanan bulan Maulid ikam kamana-mana, dibari urang hadiah, ulah jar sidin kotak, buati amplop tu, bila dapat amplop buat dalam wadah, buat dalam wadah, buat dalam wadah, sabulan diaduk-aduk, hanyar dibuka. Jadi ikam kada tahu jar sidin, ni barian siapa, barian siapa, ikam kawa jaga hati. Lamunnya ikam jar sidin bah tuntung acara buka, bakatahuan dah. Nah, masigit sini sainiannya barii lah. Awas dudi lah. Oh, kada lagi nulaki nah kaya ini. An kada ikhlas lo jadinya. Nah, supaya menjaga hati, supaya tetap ikhlas lawan orang kada sangkal, jangan dibuka. Biarkan amplopnya tu ada. Pokoknya sudah tuntung sebulan, hanyar dibuka. Nah, itu dipraktekkan oleh guru-guru kita, menjaga hati supaya baik ya. Nah, itu makanya nyaman urang beguru jua pada kada beguru. Mun nang kada beguru ya nang hayau betantan tu. Hayau betantan artinya hayau betarus, betantan tu betarus bisa kami betantan. Nah, buka majelis Datu Sapat di situ. Sampai nang belajar di majelis sidin kada hanya manusia. Harimau umpat belajar. Ya, nang pas urang majelis tu harimau datang. Harimau Sumatera datang. Nah, gigir bukahan manusia. Apa aja manusia, jakanya kucing datang kada apa-apa. Harimau nang datang. Apa ada bukahan manusia berataan. Nah, harimau baparak ka hadapan Datu Sapat, pandiri sidin. Apa ikam? Datang parhatan urang majelis, ulah tumbur aja ngini. Anu jar harimau, handak umpat belajar Datu ai. Kaya apa ini, handak jua umpat belajar lawan pian, silahkan jar datu handak belajar, tapi jauh-jauh haja. Atau ikam basadia waktu spesial, kena aku melajari. Kan sampai harimau ja handak ka majelis datu bahari. Harimau tahu di ilmu, nusia kada tahu di ilmu, bungul pada harimau. Ilmu tu baharga, harimau ja handak lawan ilmu, ya apa? Kan harimau, harimau Sumatera tu bahari. Wah, umpat baparak lawan datu jar. Itu bahari tu. Mungkin apa namanya, zaman sidin tu kira-kira termasuk mungkin nang belajar tu Panglima Kumbang. Kira-kira Panglima Kumbang nang musuhnya Mak Lampir aja entah. Kan Datu Sapat ni hidup zaman penjajahan Belanda. Nah, sedangkan Mak Lampir itu hidupnya zaman Belanda jua. Mungkin, mungkin, nah, mungkin kira-kira harimau nang handak belajar tu Panglima Kumbang. Mungkin. Itu ulun aja pang nyambung-nyambungkan gitu. Karena Panglima Kumbang tu bentuknya harimau. Harimau kan macan, macan kan kaya harimau kaytu. Kam anu sahabatnya Sembara. Sembara nang bisi cambuk cemeti Amar Sulah gitu. No, bilanya cambuk itu cambuk paling ditakutani Mak Lampir gitu. Mak Lampir paling takutan. Hehehe, jar Mak Lampir. Paling takutan lawan Sembara pian. Sembara tu kambarannya ya Panglima Kumbang. Ya Sembara bila anu aja mahantak batis Panglima Kumbang. Panglima Kumbang, datang, aku memerlukan bantuanmu. Shh, datang. Ayo, itu kada gegempangan tak Sembara tu bahari. Mak Lampir musuhnya tak. Tu film tahun berapa gitu lah. Mak Lampir, film Mak Lampir tu. Mak Lampir lo, Misteri Gunung Merapi lo judulnya lah. Nah, Mak Lampir gitu. Zaman Belanda gitu judulnya tu. Nah, Datu Sapat pun hidup di zaman Belanda, Datu Sapat Tambilahan. Sampai sidin bisi karomat jar, bila disasah Balanda, Datu Sapat nih. Tak, Belanda manyasah, cup, sidin baubah jadi pohon ganal. Mun jadi manusia kan kawa ditangkap, mun jadi pohon ganal napa akal barubut. Ada kawa handak dibabarubut. Nah, itu Datu Sapat bahari. Bila hilangan Belanda, baubah sidin jadi manusia pulang. Nah, nyamannya nang kaya itu. Bisa baubah jadi pohon sidin. Ya, jadi pohonnya kada pohon halus, pohon ganal sekalian. Nah, Datu Sapat banyak memiliki murid-murid yang masyhur, murid-murid yang terkenal, wa minhum, di antaranya kami di Kalua, alhamdulillah diberi anugerah, yaitu almarhum Tuan Guru Haji Luqman Hakim bin Mustafa Tantaringin. Datu Luqman Hakim nang dulu badiam di daerah Sapat sana, di daerah, di apa, di Kampung Parit Abah. Di Kampung Parit Abah, di situ sidin badiam, kampungnya Datu Luqman Hakim. Ini masuk ajaib jua anak murid Datu nih. Kenapa maka ajaib? Bila sidin mamandii jar, urang nang paling kuncut dimandii jadi pasukan berani mati. Padahal di kampung paling gayur, bila Datu Luqman mamandii, paling jagau inya. Jangankan bedil Belanda, mariam hadanginya. Ayo, kada gegempangan, kita paling wani mahadangi mariam Belinda. Aduh, kada wani mahadangi mariam Belanda tu wani. Hancur warai awak. Anak buah Datu Luqman kaya itu bahari. Siapa nang mendidik Datu Luqman jadi alim banar? Di antaranya nang mendidik beliau Datu Sapat Tambilahan, Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari. Nah, abah sidin Datu Landak pulang. Datu Landak, disambat Datu Landak karena bila bazikir bulu awak cagatan nang kaya landak, lalu disambat landak. Jangan pian pikir sidin bisa baubah jadi landak, lalu disambat landak, lain. Bila bazikir awak sidin tu cagatan bulunya, lalu disebut Datu Landak. Beliaulah termasuk orang yang berjasa mendirikan Masjid Al-Karomah Martapura, karena beliau nang mancariakan kayu ulinnya ke pedalaman hutan-hutan nang dikuasai oleh bubuhan Dayak bahari. Sidin nang masuk ke pedalaman situ. Nah, sidin nang bejasa mandiriakan Masjid Al-Karomah. Nah, itu tu mukaddimah ceramah ulun. Hanyar mukaddimah belum lagi sih. Nah, 11 sudah parak kali. Itu tu mukaddimahnya, artinya karena kita ni tabalujur, kebetulan kita ni takumpul lawan anak cucu sidin, ya kita kisahkan kisah-kisah sidin. Harapan kita cuma satu, mudahan berkat kita mengisahkan orang soleh, rahmat Allah turunakan lawan kita. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Kita ini hidup sudah di zaman akhir mendekati kiamat. Maka Nabi mengingatkan, min asyratis sa'ah, daripada tanda-tanda hari kiamat, Nabi menyebut idha'atus shalah. Mendekati hari kiamat, sumbahyang banyak disia-siakan orang. Sumbahyang banyak disia-siakan orang. Orang manyia-nyiakan sumbahyang, satu maknanya ilmu sumbahyang kada balajar lagi. Sumbahyang babarang, tuturutan, uumpatan, kada tahu di ilmu. Takuni urang jua di rukun kah, syarat wajib kah, sunat kah, tahu ja. Aku sumbahyang tu, pokoknya bila urang babungkuk, umpat bungkuk. Bila urang cagat, umpat cagat, batungging, umpat batungging. Ai, ini nih ngarannya sumbahyang tuturutan. Nah, sah lah nang kaya kaitu? Kan kada. Disebut dalam kitab fikih, di antara syarat sahnya salat, anu, syarat sahnya salat, mengetahui akan rukun-rukun salat. Mun kada tahu rukun salat, napa pahabaran? Kada tahu rukun salat, napa pahabaran tu? Nah, maka sumbahyangnya pun kada sah. Fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kada latuk bujang lah, la tuqbalu. Nah, inggih, siapa nang baamalan kadada ilmunya, maka amalnya mardud, kada ditarima Allah. Ayo, mun kada balajar, dimapa handak bisa? Dimapa handak ditarima Tuhan? Tu sah haja kada, apalagi ditarima. Sah haja kada, syaratnya sumbahyang atau amal ibadat ditarima, sah badahulu. Hanyar kawa ditarima. Amun sah haja hudah kada, mustahil kawa ditarima. Nah, makanya kewajiban kita balajar, balajar, balajar ilmu agama. Nuntut ilmu kada salang dibatak. Nuntut ilmu kada salang ditunjul. Nuntut ilmu kada salang dipaksa. Paham-paham saurang aja, tu dai tuha kada bagal. Ngarannya kewajiban saurang nuntut ilmu tu napa pahabaran? Datang, sampai jadwalnya majelis datang, sampai jadwalnya majelis datang, kaitu urang. Kada salang nang behimat-himat urang memaksa. Ini rajin kasihan malihat panitia di masigit, haruak-haruak di mik curong. Pengumuman kepada jiran masjid, anu-anu, guru kita sudah datang. Malam ini kita majelis rutin. Kasihan guru mahadangi, nang hadir batiga. Ya kan nang batiga ni ada nang warasnya. Nang saikung tutulian, nang saikung sibuk malikin ubat nyamuk, nang saikung HP haja dipicik rahatan pangajian. Ayo, ndak ada nang warasnya nih, nih. Nah, siapa nang mandangari? Malapung mik curong, kadada nang maanunya. Ayo, kasihan tuan guru. Manaan urangnya kadada nang nuntut ilmu. Rumah parak masigit banyak haja. Rumah parak majelis banyak haja, tapi kada mau turunan. Kayapa kisahnya yo? Nah, itulah sudah mulai zaman Nabi nang kaya kaitu pian. Nang badahulu maambil Rasulullah, nang paling maharap Rasulullah datang, urang parak kah urang jauh kah? Urang jauh. Urang Madinah nang mahayal-hayalkan Rasulullah tu ada di Madinah. Urang Makkah cungkung-cungkung Nabi Muhammadnya ada di situ. Malah urang Makkah mamusuhi, mencaci maki, menjauhi kepada Nabi. Itulah sudah. Sudah Allah Ta'ala maulahakan, "Wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq." Ini kelasnya nang munafik-munafik haja, belum lagi nang kafir. Banyak banar di Makkah tu. Jadi sunnatullah, mulai zaman bahari, mulai zaman Nabi, nang banyak baparak lawan urang nang maumpati jalan Nabi, urang-urang jauh, bukan urang parak. Urang parak acuh tak acuh. Karena ibarat pohon, urang parak tu cuma malihat akar. Akar dilihat, batang tiap batang, kada suah malihat buah. Napa baturang tinggi pang ka atas. Awak batunga kada hakun, talalu ungah. Dah hakun batunga, dah hakun uyuh. Batang tiap batang diitihi. Nang maitihi buahnya urang jauh. Urang jauh nang maambil berkatnya, urang jauh nang maambil buahnya. Itu sudah Allah berikan kepastian kepada ulama-ulama yang mengikuti jejak langkah Rasulullah. Pasti urang parak mahual, urang jauh nang badahulu maambil berkat. Nah, kaya itu tuh. Cuma kainanya, kainanya bila sudah urang jauh pina luar biasa banyak muhibbinnya, kaina urang parak hanyar mau baparak tadudi, maambilnya tadudi. Itu pun kada barataan, masih ada nang manyikut-nyikut kiri kanan, tinjak sana, tinjak sini itu masih ada. Nah, itu tuh harap maklum. Dan para ulama amun marasakan kaya kaitu, basyukur. Basyukur pian bila dimusuhi urang. Yang penting jangan saurang mamusuhi. Marah urang mamusuhi, urang manyambati, urang mancaci maki saurang. Kada apa-apa. Ini hadiah dari Allah bahwa dakwah yang kita laksanakan ada kemiripan dengan Nabi Muhammad. Nah, kaya kaitu. Jadi bersyukur aja, bakurihing aja, enjoy aja. Jangan pina abut, napa pemara am, biarkan anjing menggonggong, kapilah tetap bakunyung. Kada tahu urusan. Sarah ku ai maubah supaya hujungnya bagus. Ya lah. Nah, itu tuh. Biar aja urang mamusuhi, kada apa, kurihing aja. Kurihing, kurihing terus. Dan rata-rata memang kaya kaitu sudah. Allah karim. Nah, jadi di akhir zaman ini sumbahyang disia-siakan. Bisa jadi makna sumbahyang disia-siakan di antaranya menunda-nunda sumbahyang sampai ke akhir waktu. Di akhir waktu. Kalau sumbahyang paling ganal itu kan di awal waktu, awwalul waqti ridwanullah. Awal waktu itu keridhaannya Allah. Wa wasatuhu rahmatullah. Pertengahan rahmatnya Allah. Wa akhiruhu afwullahi azza wa jal. Nang akhir waktu tu dapat kemaafan dari Allah Ta'ala. Ada nang mamadahakan nang termasuk manyia-nyiakan tu manggawi sumbahyang di akhir. Itu kan nang waktu malam Isra Mi'raj tuh, Nabi malihat suatu kaum nang turdakhu ru'usuhum bis sakhar. Mereka memecah kepala mereka dengan batu. Kullama rudikhat adat kama kanat. Tatkala pecah kepalanya, tabulik kaya baasa, pecah tabulik kaya baasa, pecah tabulik lagi kaya baasa. Maka Nabi batakun, qala, "Man haula'i ya Jibril?" Siapa mereka itu, wahai Jibril? Jibril menjawab, "Haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum anis salatil maktubah." Jibril menjawab, "Itu orang-orang nang kapalanya barat manggawi sumbahyang fardu." Barat dimaknai, apa namanya, menunda-nunda sampai akhir waktu, apakan lagi sawat perai lalu-lalu. Sawat perai pin uyuh banar tuh. Uyuh banar manusia nih. Nang lima waktu ja perai. Apalagi jaka disuruh 50 sehari pin nya. Untung kada 50 bahari Nabi membawa ke sini. Nah, lima tu gin banyak nang parai. Nang sumbahyang magrib lawan juhur. Asar sibuk main bal. Magrib apa, magrib tuntung ai mandi, isya kalapahan awak taguring, subuh malandau. Dua aja sehari. Kan kaya apa lah, balang kambingan lalu-lalu. Ada nang balang hadangan. Polos, artinya ada lalu sumbahyang sehari itu, ada tahu disumbahyang. Polos tadi, Bang. Ha, itu tuh, sawat anak-anak kaya itulah, naudzubillah min dzalik. Makanya dipahamkan anak-anak kita tuh jangan sampai inya taumpat-umpat kakawanan nang kada panyumbahyang. Itu tuh. Nah, idha'atus shalah ini terjadi mendekati kiamat. Lalu Nabi menyebut nang kedua, wal mailu ilal hawa. Condong kepada hawa nafsu. Ini ciri-ciri manusia hidup di akhir zaman, condong kepada hawa nafsu. Baik hawa nafsu urusan dunia maupun hawa nafsu urusan ibadah. Ada lagi guru jar beribadah karena hawa nafsu? Ada. Contoh kaya ini. Urangnya banyak tahutang sumbahyang fardu, tapi rajin manyunat. Itu ngarannya karena hawa nafsu. Padahal manyunat itu hanyar kawa manambal kaparduan 70 rakaat. 70 rakaat sembahyang sunat baru bisa manambal satu kaparduan sumbahyang fardu. Rajin manyunat, banyak tahutang tapi rajin manyunat. Ini karena nafsu ngarannya. Urang mau awak tahutang sumbahyang, kada usah gin manyunat babanyak-banyak. Qadaan nang banyaki manggawi. Itu urang. Ini kada bahimat sunat mutlak. Memang kada-kada, nah itu hungang jua urang. Karena hawa nafsu tuh ya nang kaya itu tuh. Nah, contohnya lagi napa? Basodakoh tapi hutang kada dibayari. Itu karena hawa nafsu jua. Ya beda lah halnya misalnya hutangnya jatuh tempo bulan nang akan datang. Ibarat aku basodakoh hari ini, sabulan nang akan datang takumpul haja, kawa ai bayar hutang. Silahkan basodakoh. Nang ini kada, Isuk jatuh timpo, duitnya hari ini sadekahkan, kayapa bayari gasan isuk? Nah, itu ngarannya baibadat karena hawa nafsu. Ada urang nang kaya itu, baibadat karena hawa nafsu. Banyak jua baibadat tu nang apa ngarannya, mangulih-ngulih urang. Maksudnya tu mananding-nanding lawan urang, mun kada sama urang ja urahkan urang. Ada jua nang kaya itu rajin. Ada jua tuh nang kaya itu, anu jar, bila bahaul ni ja makanannya harus nasi. Bila kada nasi ja kada bahaul ngarannya. Siapa malajari? Loh, kadada kawajiban harus nasi bahaul tuh. Kadada kawajiban. Anu jar, mun kada nasi jar kada sahih balum. Ujar siapa? Tu nafsu aja ngintu. Kasian urang nang kada baduit handak bahaul dipaksa nasi jua. Ada pian kampungnya. Wadah kami itu ada kampungnya. Ada nyambat kampung urang, ada nyambat kampung urang, sariki urang lah. Kampung wadah kami itu bila bahaul manyurung lontong. Lontong garunuman tuh. Bahaul lah jar. Napa maka lontong makanannya? Urang mun bahaul tu ja nasi makanannya. Nah, jaku pikirakan pian, lontong tu nasi kah kada kah? Nasi ai, cuma dibentuk sagitiga kaya itu nah. Kan kayapa yu ngalihnya, gagarunum, garunum. Soto surung urang ya bagagarunum jua. Kan soto nasi jua ngaran, nasi lambik. Nah, garunum, garunum. Kada jar sidin, urang bila bahaul tu nasinya babuat dalam wadah nasi. Itu ngarannya bahaul, mun kada kaya itu kada bahaul, han. Maulah hukum sorang kada? Maulah hukum sorang, ada kampung-kampung nang kaya itu. Makanya pernah ada ulun kisahkan tu. Ada satu daerah nang ulun temukan punya adat seperti ini nah. Ini malalayau adatnya pian. Bila turun tanah, satu, dua, tiga, kada bulih maarwah pakai masak habang. Ada kampungnya. Alasan sidin, bila maarwah pakai masak habang, urang dikubur kapanasan. Ya pikirakan pian, nyambung lah kisahnya nang kaya itu. Kaya itulah jar ulun mandangar kisah ngini nih, takajut-kajut ulun kan. Kapanasan jar urang, karena sifatnya habang tu jar panasan. Uma jar ulun kaka ini nih. Padahal sambal masak habang biasa, opor, opor habang. Kada bulih. Harus ja bila handak maopor, opor putih. Atau masak nang warnanya kuning, kada bulih nang habang. Kaitu ja hati lah. Jadi jar ulun mikirakan, mun bujur-bujur kaitu sampai ka kubur, bila musuh mati, musuh saurang nih mati, diarwahi sambal haja barataan. Sambal acan nang paling padas. Bila diarwahi sambal nang paling padas, maramnya bagipuh situ dalam kubur kapanasan. Kadada nang kaya itu, kadada, kadada, pian kadada, takunakan ha, kadada pangaruhnya makanan tu lawan nang dikubur, kadada. Kadada pangaruhnya. Nang bapangaruh itu sedekahnya. Sedekah karena basodakoh makanan, pahalanya sampai. Basodakoh bacaan, pahalanya sampai. Itu ada pangaruhnya. Mun pangaruh makanan ngitu mampangaruhi kapanasan ja dalam kubur. Layau banar gitu. Ada aja tu urang wadah kami nang kaya itu. Bahkan kada nyambat urang nah, arwah julak ja baucap nang kaya ini. Aku jar julak masang pangumuman kakanakan ai wan buhanmu. Napa jar kakanak? Bila mahauli aku kada bulih gagan sop. Kanapa julak jar urang? Karena sidin bisi panyakit, bilanya gangan sop kabungkalanan. Lucu jua, ngarti lah kabungkalanan, kesedek, kesedek, nah, kasadakan sidin. Pokoknya bila mau makan gangan sop, mahirup gangan sop, ya ada sidin tak. Rikok, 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 rikok sidin. Nah, jadi sampai bawasiat sidin, bila aku mati jangan diarwahi gangan sop. Kanya mau ah. Jadi sampai wahini anak-anak sidin tu bila maarwahi julak tu kada suah gangan sop. Gangan napa-napa kah, jaku jaka taunjuk ka aku duitnya sah kutukarkan gangan sop. Maraam ai. Kada papa, artinya mentes. Kalau kau julak misalnya amuk, bisa julak baalamat dalam mimpi malam isuk. Ada jua nang madahkan bila bagangan sop kabanjiran jadi alam kubur. Mula lain ha. Datang di mana? Inya babanyu tu pang ja jadi anu kabanjiran di dalam kubur. Ah, dada nang itu mangaradau barataan. Ya ulun suah tadapat urang nah maarwah ni nasi guring. Anu mahaul umanya nasi guring lauknya. Kan nasi guring ni karing. Jadi garunuman urang tuha baucap. Urang ja bahaul tu bagangan. Ada gangannya. Nang ini karing ja, napa nang di bahaul nang ini kada sah, jar urang tuha tu baucap. Kada sah aja. Uma ja ulun marigap hati nyambat kada sah. Maka nang mimpin Yasin ulun. Nang mimpin tahlil ulun, baca doanya ulun. Padahal sidin kada sah. Padahal sidin kada sah. Jadi ada ulun kada jadi masalah pang, bulik ai ulun ka rumah. Sakalinya nang manangis si tuan rumah tadi, datang baasa ka rumah. Garung-garung tangis. Napa jar ulun maka pian manangis? Anu guru ai jar, kada nyaman rasa jar, dipadahkan urang kada sah jar. Ulun takutan laku kada sampai jar. Maka jar ulun, ulun bacakan tadi. Kada sampai, kada yakin jar ulun jar. Anu supaya lebih yakin jar ulun maunjuk sumbahyang hadiah lawan pian jar pulang jar. Bulih lah guru jar maunjuk. Ayuha jar ulun, handak napanya pang. Maunjuki sumbahyang hadiah kan. Malaran nah. Apa susahnya? Tarima, tarima ranai. Bisa handak dua tiga buting maunjuki amplopnya lo, kada ada jadi masalah. Uma jar ulun dangarakan, jar ulun, ulun jalasakan. Itu jangan didangari, urang tuha nang itu sidin kada sakulah. Sidin kada sakulah, SD ja kada tamat bahari. Jadi wawasan tu kurang, kada mangarti, ka majelis kada tapi bisa badadangar. Lalu maucapi urang nang kaitu, ya sudah pian kada usah dipermasalahkan, yakin sah ampun pian. Maka nasi gorengnya nyaman lagi, nasi goreng selimut. Nah, di Kaltim ni ada sako nah nasi goreng salimut. Nasi goreng salimut tuh hintalo dulu diampar kaitu kan, disanga. Hanyar dibuati nasi goreng, hanyar dibungkus. Itu nasi goreng salimut, hintalonya dua biji jadi gonol, nah kawa mambungkus. Jadi nasi goreng dipundut pakai hintalo, di dalamnya bahayam. Jadi dingarani nasi goreng salimut, harganya cuma 10.000 dan itu cuma ada di Kalua. Kalau pian ingin merasakan bagaimana sensasi makan nasi goreng selimut, silahkan Anda mampir dekat masjid Pasar Kalua. Cuma 10.000 rupiah. Endorse, endorse. Ada. Mun ada nang manuntun nang anu ni, ya. Endorse jua. Kada jua, cuma dasar bujur pian ulun teliti di mana-mana kaitu. Kadada nasi goreng salimut, kadada, lain pada di Kalua. Kan unik jua, unik jua tuh. Pon. Lain kapala timbok nang parak pasar. Parak masigit Arida, Arida parak pasar Kalua. Ka hilir lagi, ka hilir lagi. Mun kapala timbok tuh masigit Utuh Pais urang nyambat situ. Ka hilir lagi, ka hilir lagi anunya, ka hilir lagi pada situ. Allahu Akbar. Nah, tuh nanti mun manyambung nih tahapal kisah Kalua berarti. Anu sinyalnya tanangkap anu nah. Berarti kan ada anu nostalgia di Kalua bahari kan. Apa kaluarga kah mantan kah di Kalua? Inggih, inggih. Kalau ku mantan di Kalua ada. Oh, inggih, iya bujur, bujur. Kalua kaluit. Kalua banyak baduit. Amin. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi? Baibadah karena hawa nafsu ada jua. Apalagi urusan dunia, makin banyak lagi pian nang karena hawa nafsu. Itihi ha. Itihi ha manusia wahini. Kanapsuan bangat pian. Kanapsuan bangat. Apalagi binian. Parah lagi kanapsuannya. Ada nang nyinggahkan kreditan tu ampat kali saminggu di Ambin. Nang tukang kredit baju ampat ikung saban minggu managihi hutang. Ya nya laki nah tuntung badagang, bah mau jar ini urang batagihan hutang, unjuk pulang. Kada sawat duit tatabung gara-gara bini pang tu kasinggahakan baju. Bamudal 20.000 dapat Sararia. Bamudal 20.000 dapat Maharaja, han binian ta. Inya bahutang nukar kuntan dah kawa jar binian, tapi ampat kali saminggu bahutang. Bayarnya tu ampat kali, minik laki cariakan, pasaran jar nya laki sunyi, tahu kah? Ikam jar nya laki orang handak bilanja tia bilanja, bilang haja ah jar nya laki, diganang-ganang laki, tahu kah? Aku ni capek jar nya laki sudah. Cuma karena mencarikan kamu. Bahasa Indonesia campur lah, campur aduk nih ya kaya ini nih. Ini maklumi aja nya bila urang Kalua nih mbah nu bujur bahasa Indonesianya, mbah nu luput. Mencariakan kamu, zaman orang-orang mencariakan kamu kaya apa kisahnya? Ya, nah, tapandir orang Jawa tuh, ini musti ha. Mas, mas, ya nanti kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya, ya. Bapak jar orang Jawa rawa-rawa, saya nggak ngerti, Mas. Apa itu rawa-rawa aja? Maksudnya tuh kalau ketemu saya di jalan ditegur ya, kayaknya kada ingat lagi bahasa Indonesianya kayak apa. Paksa ai, nanti kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya aja. Allah Rabbi. Kok kamu cepat sekali sampai ke majelis tempatnya guru di sini? Oh, saya ini, Mas, hafal jalan kan, banyak saya jalan mahantas di sini hafal. Jalan mahantas ya apa? Bingung Jawa nangar mahantas. Apa ini Jawa artinya mahantas? Ya, orang kampung ini bila bahasa Indonesia lucu. Lucu banar pian, ya Allah. Ih. Jadi jarnya laki, aku sudah capek, wahai istriku. Aku capek, capek setiap hari kerja, kerja, yang ngutang kamu. Saya capek, wahai istriku. Tolonglah pengertian kepada saya. Saya sudah capek. Mas, mas, kalau capek mau berhenti jadi suami saya? Yang bini wani jua rupanya. Oh, kalau berhenti jadi suami adek, ndak, ndak, dek. Saya angkat tangan, dek. Cukup kamu satu-satunya, dek. Puh, ganal bajunya bini. Disambat satu-satunya, talalu himung, himungnya bini. Ayo. Nah, kanapsuan pian baju tukar tarus, tukar tarus, tukar tarus. Kena malihat tetangga nukar panas pulang. Melihat orang subalah nukar panas pulang. Ya nang laki itu behimat digasaknya. Oh, Abah Mo jar. Kada melihat kah jar urang di higa tu nah amas linding-lindingan di tangan. Saurang jangankan bisi amas jar, sajanggut hundang kadada lalu kawa manukar jar. Kada kawa lalu manukar, sajanggut hundang kada kawa nukar amas. Nasib haja pang jar tapalaki lawan situ jar. Aku tahu bahari sia-sia kaini hidup, paria balaki lawan situ jar. Banyak binian wahini nang kaya itu, ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Banyak wahini binian nang kaya itu, mudahan tasinggung. Nang kaya itu tuh mudahan tasinggung. Mun ada-ada ni baik haja pang. Di sini baik, di rumah tahu am. Entar rela binian lah. Aku nyambat apa adanya. Oh, banyak pang di lapangan kaya itu. Anu, kenyataannya banyak. Rahatan laki baduit sayang, laki kada baduit dah kada peduli lagi. Banyak nang kaya itu tuh, dilapasnya laki, dibuangnya, nya memuruti duitnya wara ai. Banyak bibinian nang kaya itu. Naudzubillah min dzalik, tapabini urang kaya itu lah. Mudahan dianugerahi pasangan soleh solehah berataan. Nah, ayo nyaring amin. Napa? Anu kah, masalah kah bini di rumah? Ada orang wadah kami pian motor truk batulisan kaya ini nah. Bulik disariki, kada bulik dicarii. Ada motor truk batulisan aja, aku paham deh ini nih. Ini berarti nya bini karaeng di rumah urangnya. Ngerti lah karaeng? Karaeng tu nah, karaeng tu ya kaya hantu humbut. Harumbu, harumbu di rumah, muntung haja hari-hari bamamai. Apalagi pusang rupanya curhat kepada semua makhluk. Tulisnya di motor truk kan berataan melihat. Nah, bulik disariki, kada bulik dicarii. Apabila bulik ka rumah, sungeng talinga. Kada bulik pulang, carii nya bini, di mana da pian, di mana da pian, salamat haja loko di jalan. Sudah bulik, dimamai pulang. Kan saraba salah jar lakian kami. Jadi tolonglah wahai ibu-ibu, Anda paham-paham kepada suami Anda. Paham-paham dengan keadaan suami Anda. Suami Anda capek mencarikan nafkah, wahai ibu-ibu. Ketika ia datang ke rumah, tolonglah rilekskan badannya. Baru Anda ngomel. Ai, ngini ini hanyar, balum laki masuk ka rumah lagi, udah disamprut hintang lawang, nah, bakacak pinggang. Berapa ulihan hari ini, berapa? Sator, sator, sator. Oh, langsung ja nah manyator. Urang binian solehah tu laki dimasukakan ka rumah. Dudukakan dulu laki kan tenang, inya ditawari tih ah, kupi ah, susu isah. Nah, mana nang pian handak nah? Ditawari aku ja nya laki nang nomor 3 haja. Iya nya laki jua. Amuk pulang bini. Napa bini dasar sapandir kaya itu, natihah aja, kupiah, susu isah aja. Dasar kaya itu. Apa kakanak gigir? Kakanak gigir jua, kakanak nih, ya am dah. Bila himung tu pian anu tabuka pikiran, kada mau pusang. Jadi anu, nama merilekskan otak kaya itu nah, mun nang tegang haja, tegang tarus ai. Maka manusia ni rumusnya 15 menit ja normal. Manusia tu kaya itu, bila bapandiran ni nah, bermuhadasah, bercakap-cakap, rumusnya normal manusia otaknya 15 menit kawa menyerap pembicaraan. Bila tegang dalam 15 menit, berikutnya kada konsen lagi. Jadi bila 15 menit ada selang-selingan kaya itu, 15 menit ada selang-selingan tu supaya kada terlalu jenuh. Jadi supaya rileks, tetap santai kaya itu nah. Nah, inggih, ini karena hawa nafsu. Banyak manusia yang condong kepada hawa nafsu di akhir zaman. Bahkan pian nang paling parah kaya ini nah. Ada nang baucap kaya ini. Ini nafsu jua nih bawaannya. Tuan guru tu jar sukses bila mobilnya mewah. Ada nang baucap kaya itu. Mana urang bungul jua nang baucap nih. Tuan guru tu jar bila sukses mobilnya mewah. Uy, kadada rumusnya nang kaya itu. Mobil tuan guru tu mau mewah mau kada, nang iyanya ilmunya, bukan mobil mewahnya. Tapi ngarannya hawa nafsu, dorongannya nafsu, maukur tuan guru pakai mobil mewah. Bila guru mobil buruk, berarti tuan guru ni kada harat. Bila gurunya mobil mewah, ini guru harat. Ada nang maukur kaya itu. Janganlah kita seperti itu, jangan. Jangan, jangan maukur tuan guru pakai mobil, tapi maukur pakai ilmunya. Nah, kaya itu. Walaupun sebagian menyebutkan orang-orang soleh di akhir zaman itu diberi Tuhan macam-macam kelebihan. Karena Allah menyebut, "Annal arda yaritsuha ibadiyas solihun." Bumi diwariskan kepada orang-orang soleh. Pabila jar itu terjadi? Fi akhiriz zaman. Di akhir zaman. Di sini pulang mun malihat ayat ini, semakin soleh kadar seseorang, makin disugihakan oleh Allah Ta'ala. Ini di akhir zaman andakannya. Tapi itu jangan jadi ukuran utama. Orang alim diukur pakai mobil mewah, jangan. Janganlah, jangan sekali-kali kaya itu. Tuh dorongan hawa ngarannya, dorongan hawa. Nah, kemudian Nabi menyebutkan mendekati kiamat, di antaranya manusia melakukan ta'zimu rabbil mal. Memuliakan orang nang beisi harta. Bila orang sugih di akhir zaman, dimuliakan. Bila orangnya kada sugih, parai. Ada orang mahirani. Pokoknya bila masuk sakulah sugih, nyaman. Bila baurusan napa-napa orang sugih, nyaman. Nang sakit ni nang kada baduit wara. Nang sakit. Pokoknya bila adul, ada duit, urusan lancar. Pasti itu pian. Ini zamannya wayah ini nah. Orang dimuliakan karena kasugihan. Bukan memuliakan orang tuh karena kealiman, karena akhlaknya, kada lagi. Maukurnya tuh pakai kasugihan. Bila sugih mulia, biar bungul. Pembungulnya di kampung, tapi banyak baduit. Itu kan manang di nasib orang nih. Sekolah kada tamat bahari. Cuma nasib manang. Sarang burung dua pikul sabulan marakai. Sakulah kada tamat kada, nasib mujur, nasib untung. Sidin nih hormati urang tuh di banua, padahal pembungulnya. Pembungulnya. Kira bila rapat di masigit, bila sidin kada datang, kada jadi rapat. Padahal nang bungul nih dihadangi. Bungul urangnya tapi sugih. Ini dihadangi urang. Kita aja mun sidin kada datang, jangan handak rapat, jar, ngalih kita. Oh, jar. Apa bahadangi nang bungul gitu. Inya kada ja mangarti. Nah, lawan urang nang kaya itu tuh bahaya pian. Ngarannya jadi urang sugih tapi bungul, kada bailmu, bahaya. Bahayanya napa? Ambungan. Ngarti lah ambungan? Pupujungan. Makin pupujungan kitnya kada ngarti buhannya nih. Pupujungan napa leh anunya nih? Ambungan nih bahasa Indonesianya napa yo? Ambungan, ambungan nih kaya terlena lah bila disanjung tuh, model kaya liwar himungnya kaytu. Aambungan. Napa yo bahasa Indonesianya ambungan nih leh? Wawayahan. Lain wawayahan. Nya mau uyuhnya mikirakan. Takuni Google kan ambungan tuh napa? Google kan bisa minik biar mencari. Aambungan tulisannya, Google bisa minik tuh. Takuni anu, aambungan apa bahasa Indonesianya? Nya Google tuh anu makhluk Tuhan nang paling alim zaman wayah ini. Allamah itu orangnya. Luar biasa alimnya. Takuni hukum napa aja jawabakannya. Ada kaluaran di Google. Sambat aja apa-apa handak, ada kaluaran di Google. Nah, jadi mun urang bungul jadi urang sugih bisa ambungan pian. Apalagi maulah masigit duit sidin banyak, hati-hati pian. Hati-hati. Rakainya masigit. Bila tapahual pada inya, hati ha, sarakainya masigit tuh. Ya nang anu urang ambungan jadi katuanya, ngaran sidin pembanyaknya nanam saham. Ngaran sidin, minta maaf lah, ada sama Tukacil. Ngaran sidin Tukacil. Tukacil, ngaran sidin Tukacil. Cuma saban Jumahat nang diabsen imam bendahara lawan sekretaris. Suhufi Ibrahim wa Musa. Ibrahim sekretaris, Musa bendahara. Nang disambat imam saban ari Jumat hingga suhufi Ibrahim wa Musa. Aku, jar sidin, jadi katua, kada suah imam nyambat. Padahal kan tinggi katua pada bendahara, tinggi katua pada sekretaris. Awas, jar sidin. Aku, jar sidin, sakali ini ja lah bapandir. Bila minggu dudi jadi imam kada nyambat ngaranku, kurakai masigit ni saparo. Nya bahayanya urang ambungan ni ya kaya ini. Pokoknya, jar sidin, Jumahat kena bila kada nyambat ngaranku, kurakai masigit saparo. Itu ampunku pang, jar sidin, parcuma aku manyumbang, aku kada dihargai. Oh, jar. Apa ada minik kaya panitia nih, ya Allah, ngaran urang bungul pian. Kada mau tahu, pokoknya tahu ampunnya pang dah. Jadi jar buhannya, minggu kena siapa jadi giliran? Tuan guru si anu, jar. Tuan guru si anu tu, alhamdulillah, jar buhannya, pintar ja urangnya. Jadi tuan guru bungul ya, Pak. Tuan guru tu artinya urangnya liwar pintarnya. Takunakan lah jalan sidin, kaya apa jalan kaluarnya supaya masigit kada hancur. Soalnya minggu kena ni babahaya, sidin nang jadi imam. Aja, jar sidin, aku istikharah dulu mikirakan. Apa ada tuan guru mikirakan? Aja, aja, jar sidin, buhanmu jangan takutan. Pokoknya Jumahat kena masigit kada jua rakai. Aman, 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 aman. Tak sidin jadi imam. Siap dah sidin nah, siap piluru dah. Suhufi Ibrahim wa Musa wa Tukacil katuanya, jar sidin. Allahu Akbar, jar sidin. Himung, himung katua nah, jar sidin. Puga jar urang ada imam nyambat aku malam hari ini. Saumuran jar urang di masigit ni imam jadi imam Ibrahim lawan Musa, Ibrahim lawan Musa. Kada suah nyambat Tukacil katuanya, kada suah. Puga hari ini Tukacil katuanya, jar. Batal kada sumbahyang? Batal. Marah haja sidin, batal sakali, bajuhuran kita di rumah barataan. Kada papa, yang penting masigit jangan hancur. Nah, ini ngarannya akhaffud dararain, ngini. Memilih mana yang lebih ringan mudaratnya daripada masigit hancur, kaya apa? Itu bahayanya tabawa urang sugih tapi bungul, bahaya pian. Bahaya banar, bujur-bujur bahaya. Efek sampingnya ya bisa ambungan ngintu nah. Itu nang alihnya, tapi mun sugih bailmu, wis top ini pian. Sugih bailmu pemurah lagi. Luar biasa dah. Kita banyak nemukan orang-orang nang kaya itu tuh. Daerah-daerah tertentu di mana-mana habaib, di mana tuan guru, pian guru ai bila ka sini wajib ka wadah haji si anu nih. Karena sidin ni orangnya muhibbin dengan para habaib dan ulama. Itu sidin bisi kamar ja mewah. Kamarnya diulahkan spesial gasan tamu habaib dan ulama, disulap melebihi daripada hotel. Luas kamarnya, mewah keadaannya. Dalam kamar lengkap, ada kulkas, ada dispenser, ada meja tempat santai untuk ngopi, ngeteh, tilamnya empuk, selimutnya luar biasa, AC-nya luar biasa, gasan mandinya panas dingin ada. Lengkap lemarinya, disulap beliau supaya ulama dan habaib nyaman guring di situ. Ada orang sugih nang kaya itu. Makan dilayani sidin. Kada mau sidin maninggalakan ke mana-mana kecuali tuan gurunya sudah bulik, hanyar sidin kawa bausaha. Bulik kena tuan guru habaib ini disangui duit oleh sidin. Kada bisa sedikit menyangui itu. Paling dikit sejuta, 2 juta menyangui habaib bulik. Sekedar mampir, sekedar singgah di rumah beliau, istirahat, himungnya luar biasa. Ada orang sugih nang kaya itu. Kan kita baharap tuh orang sugih rata-rata kaya itu. Paham lawan keadaan. Ini jadi orang sugih kada paham lalu-lalu. Kan guru kada paham. Awak wara sugih paham maka kada. Han, tuhuk guru bamajelis, buruk majelis, kada jua nang anu paham-paham. Sampai guru pengumuman, ini jar sidin majelisnya handak dirakai kanapa kah? Sampai guru pengumuman, orang jadi anak murid tuh belajar bijaksana. Jadi anak murid tuh belajar bijaksana, belajar jar orang tuha maratap. Maratap tuh artinya nah maitihi keadaan higa mahiga. Di wadah guru ni kurangnya ngini. Wadah guru ni kipas angin nang kurang. Tukarakan. Kan kaya itu, kipas angin cuma ada dua baling-baling. Tukarakan lagi nang taganjang sadikit kaya itu supaya jamaah kada tapaluh. Nah, di luar anu nih kada bakubung balum. Ditukarakan, disambung. Kaya apa anu patutkah anu dikubungi nang ini supaya kada kehujanan lagi. Itu anak murid harus pintar. Dan itu rapat lawan paguruan. Guru, ulun malihat-lihat nah jamaah kita ni kasian dudukan kada bakubung. Mau ada hujan nyata kehujanan guru ai. Adakah anu pian kira-kira maijinakan kah amun handak mangubungi ngini? Aja ja guru, aku arai ai mun ikam hakun mangubungiakan. Nah, kaya itu murid nang paham. Ni sawat guru pengumuman. Hanyar mangarti, dirakai leh guru, ujar. Apa nang kada dirakai lagi? Mun dicucuk pakai tunjuk haja tambus tawingnya. Nah, kada paham lalu jadi anak murid kaya apa? Nah, kada paham, makanya belajar paham-paham. Mun paguruan tuh paham-paham. Paham-paham sorang kaya itu nah. Disediakan misalnya paguruan tuh tempat nang nyaman gasan sidin duduk, jaka sidin kada kawa kada besandar, sediakan kesandarannya. Kaya itu anak murid nang paham. Guru tuh minum katujuannya apa, makan katujuannya apa. Itu diperhatikan oleh anak murid. Itu anak murid nang paham. Mun nang kada paham tuh hingga surung-surung, "Oh guru, jar kada handak makan kah di rumahku," jar. Bukannya kada handak makan, sidin kada ada baliur kaya apa? Kada ada baliur, aku jar sidin kada ada taliur lalu handak makan. Surung, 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 surung. Sidin kada bisa kaya apa? Ni jar ganalnya pupuyu aku nukarkan kada dimakan. Guru ni jar nyamannya pupuyu. Nyaman menurutmu, menurut sidin kada nyaman. Itu selera beda-beda pian. Beda-beda selera. Misalnya tuan gurunya handak makan anu iwak karing. Ya sudah, iwak karing tukarakan. Itu aku jar sidin iwak karing batanak haja, ulahkan iwak karing batanak. Itu anak murid nang paham. Mun nang kada paham tuh kada ini. Guru darah tinggi tatap surungnya daging sapi. Itu kada paham ngarannya jadi anak murid. Belajarlah paham-paham kan kaya itu nah. Nah, maksud ulun tuh mun jadi orang sugih di kampung paham-paham pang lawan agama. Paham-paham lawan majelis, lawan pondok, lawan masjid. Saurang berada di garda terdepan. Kaya itu orang sugih nah iyanya, turuti Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah tuh wani hangit membela dakwah Rasulullah. Wani habis-habisan membela dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya wajar sidin diberikan napa ngarannya janji-janji oleh Allah, apa diberikan keistimewaan oleh Allah. Belum masuk surga sudah tarasai buah-buah dari surga. Sudah tarasai Siti Khadijah diberikan anggur dari surga diatari oleh malaikat Jibril. Kan untungnya sidin. Untung banar disediakan apa namanya kamar-kamar, ghurfatuha azimah. Kamar-kamar nang ganal, nang mewah ada di surga. Itu disediakan sudah. Kenapa? Sidin wani hangit membela dakwah Nabi. Nah, kita ni masih perhitungan. Kita masih perhitungan dengan dakwah Nabi, kada peduli masih kita ni lah. Jadi paham-paham lah, hoi, paham-paham. Paham-paham mun paguruan, paham-paham. Jangan kada paham. Bukan guru tu kadada handak minta, cuma murid paham-paham mun paguruan. Apa nang kurang di majelis tu awak paham-paham. Tak mandangar bunyi sound system tatarutut, tatarutut, paham-paham dah tuh. Guru, gantikah sound system nih? Sakira nang harat. Ih, jar guru. Han, ganti ya lagi. Kada salang nang minggu dudi tatarutut pulang. Minggu dudinya tatarutut pulang, tatarutut, ya tatarutut tarus. Kaya apa handak nyaman basuara lah. Kaya apanya ada nang apa ngarannya Banua-banua nang kada memperhatikan sound system tu ada. Ada banua-banua nang asbun, asal babunyi. Ada, asal babunyi haja aja. Ya nang ceramah di masigit tu mic corong haja malapung, mic dalam kadada. Salon di dalam kadada, tabarubut butuh rakungan tuan guru bacaramah. Aturannya tu nang mandangar di parak sini, nah iyanya nang jauh tu maraminya ai. Kada ja sayangnya ja mun dicurung ja kada babunyi jar urang jauh kada kawa dangar. Eh, bila handak dangar datang, jangan dangar liwat corong. Liwat corong tu urang-urang nang basambung-sambung jamaahnya banyak maraha. Nang ini manalinga majelis di masigit, awak manalinga di ambin. Ka masigit kada hakun, maling ngarannya ngintu. Aku manalinga haja jadi ambinnya kada. Jurang napa kada hadir ka situ? Kuler aku aja hadir. Di sini sama. Balain. Maka di luar tu bisa salah pandangar. Pas parahatan sapida mutur lalu, bunyi riuh. Mun di masigit kan nyaman, bisa salah dangar. Nah, jar gurunya mencuri salam itu bagus. Pas parahatan sapida mutur lalu, riuh pandangaran sidin mencuri ayam itu bagus. Nah, jar ada dalilnya jar guru nyuruh mencuri ayam jar. Tu gara-gara badadangar di luaran nang kada sanonoh ngintu to. Awak kawa tulak tapi kada hakun tulak, kaya apa kisahnya? Nah, lain kaya majelis ni kan urangnya basambung-sambung, wajar dibantu pakai corong, dibantu. Nang ini ni mic di atas masigit. Nah, di masigit masih kosong, di dalam masih kosong. Urangnya ada hakun tulaknya, di ambin dangarakan. Kita dangarakan di ambin jadi aja sama ah. Inya mau sama. Lain, kada mau sama. Urang masuk ke masigit, wan diam di ambin sama lah. Lain, kadanya mau sama. Nah, kaya itulah. Jadi paham-paham lah, paham-paham urusan lawan urusan agama. Jadi Nabi menyebutkan tadi ciri mendekati kiamat di antaranya orang menghormati manusia karena kekayaannya, karena kasugihannya. Kada lagi karena akhlaknya, karena kealimannya, kada. Bila sugih dimuliakan orang, bila kada sugih hina. Ini di akhir zaman ni lah. Jadi ulun menyampaiakan ini supaya kita barataan kawa maambil palajaran. Eh, kaitu leh keadaan nusia di hari kiamat. Ah, aku jangan uumpatan. Aku jangan uumpatan. Biar urang kaya kaitu, aku jangan. Aku harus memuliakan orang sesuai dengan akhlak dan kealimannya. Aku harus meredam hawa nafsuku. Aku harus menjaga sumbahyang supaya sumbahyang jangan tasia-sia. Nah, kaya itu tuh akhlak kita. Bila mendangar kisah nang kaya ini, ambil apa kalakuan kita supaya artinya mendekati kiamat ini kita termasuk orang yang hidup selamat dunia sampai akhirat. Nah, mudah-mudahan apa nang ulun sampaikan ini barakah, manfaat untuk diri ulun dan pian barataan. Mudah-mudahan berkat majelis ini dosa-dosa kita diampuni bersama ma abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat barataan diampuni oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berikan kita sehat walafiat, jasmani rohani kita sehat walafiat. Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan, minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.